you, cher ami, I bring you another good news of divine restoration this morning. Salut, je t'apporte cette autre bonne nouvelle de la restauration divine ce matin. Let's take our reading before we pray, and we are looking at the book of Joel, chapter number 2 and verse 23-24. Avant de prier, prenons notre lecture. Joël chapitre 2, verset 23. Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he had given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain, and the latter rain in the first month. And the floors shall be full of wheat, and the vats shall overflow with wine and oil. Et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel votre Dieu, car il vous donnera la pluie en son temps, il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison, comme autrefois. Les airs se rempliront de blé, et les cuves regorgeront de mou et d'huile. Child of God, Enfant de Dieu, I want to prophesy over you today. je veux prophétiser sur toi aujourd'hui. God is sending you the latter rain, Dieu est en train de t'envoyer l'arrière-pluie, the former rain, l'arrière-pluie and the rain, et la pluie, the early rain. la pluie qui vient tôt. Notice in that very verse, Constate que dans ces mêmes versets, 3 rains, il y a 3 pluies. so to say. Pour dire, God is sending you rain. Dieu t'envoie la That is pluie. everything that is necessary Ça for veut your dire tout blessing. ce qui est nécessaire pour ta bénédiction. Every requirement for you to be lifted. Tout ce qui est requis pour que tu sois élevé. I am speaking into your life today. Je parle à God is ta vie orchestrating aujourd'hui. events Je that will parle cause your ça dans blessings to ta vie manifest. aujourd'hui. Dieu est en train de faire des Whether choses the qui early va rain, faire en sorte whether the que former ta rain, bénédiction whether the va latter être rain, God is putting ou c'est them la together pluie, ou so c'est that la you be première blessed. pluie, ou c'est l'arrière-pluie. Dieu est en train de rassembler tout cela pour que tes bénédictions viennent. That is why the word says rejoice. Voici pourquoi la parole dit Rejoice, for it is your time to réjouis-toi. be blessed. Réjouis-toi car c'est Rejoice, ton it is your moment time to marry. d'être béni. Rejoice is your time to be blessed. Réjouis-toi, c'est ton temps Rejoice, de it te is your time of marier. breakthrough. C'est ton Rejoice, temps is your de time of having abaisser. children. C'est ton temps d'avoir des enfants. Rejoice. Réjouis-toi, Your mind is réjouis-toi, causing everything réjouis-toi. to work onto your favor. Car le All things Seigneur are fait working en unto your sorte que favor tout Everything l'esprit is marche working en for ton your faveur. Toutes Everything choses is marchent working en for ton your faveur. Toutes Everything choses is marchent working for pour your ton bien. Everything Toutes is choses working marchent for your pour ton bien. Apparate, Toutes choses Shaka, marchent pour Parada. ton bien. Le Kariana Parada, Manama Shaka, Soya Kayana. He said, your vats shall be filled. Your vats shall be filled. Your vats shall be filled. Kaparando sila prada kada shataba. Elle perekata satabalaba. Your vats shall be full. Tes cuivres seront remplis. Your storehouse shall be full. Tes cuivres seront It's a remplis. time of abundance. It's a time of abundance. It's a time of C'est le abundance. temps de l'abondance. C'est le temps de l'abondance. C'est le moment de l'abondance. C'est le moment de l'abondance. C'est le moment d'abondance. Your lack is over. Ricada, Your lack is over. tes manques sont finis. God is pouring Tes out manques blessings on you. sont finis. Dieu In est the en name train of Jesus. de reverser les bénédictions dans toi. Il est en train de reverser les bénédictions dans toi. Rila Palimana Masoko Kododo. Lekayana Masari. Amen. Be encouraged by watching this. Sois encouragé en suivant ceci. Bonjour tout le monde. Moi, c'est June Choufoto Jeanne d'Arc. Je vais remercier le Seigneur pour ce qu'il a fait dans ma vie. Ça fait un bon bout de temps que je ne travaillais pas. Je faisais rien complètement. J'étais à la maison. Ça fait presque 1 an que je suis à la maison. Je ne fais rien. Dernièrement, j'ai déposé une demande de travail chez une dame. Bon, elle a traîné pour m'appeler, mais ça fait 3 jours qu'on m'a appelé que bon, viens commencer le travail. Donc, et puis, le montant d'argent qu'elle me paye depuis que je travaille, on ne m'a jamais payé comme ça. Elle me paye une grande somme d'argent. Donc, je remercie le Seigneur pour ça. Je lui rends grâce. Merci.
I want to ask you one question before I give you the prophecy. Je vais te poser une question avant de te donner la prophétie. Do you want to know God? Veux-tu connaître Dieu? Do you want to know? No, I told you before, God will visit you. Je t'avais dit avant que Dieu va te visiter. Because your life is about to become sweet. Parce que ta vie est sur le point de devenir sucrée. You will ask yourself now, so. Tu vas te demander toi-même que c'est ainsi. You hear what I talk so? Entends-tu ce que je dis? Eh? God is about to visit you Dieu est sur le point de te visiter. and take away like this Et from you. enlever ta souffrance, tes efforts. But see, Mais vois, at this point in time of your life, en ce moment, à ce point dans ta vie, go close to God. rapproche-toi de Dieu. You know why? Sais-tu pourquoi? Should I tell you why? Dois-je te dire pourquoi? It's not because the blessing has come. C'est pas parce que la bénédiction est venue, la bénédiction est venue. Favor will come, it will change everything around you. La faveur viendra et ça va changer toutes choses autour de toi. But Mais, her going close to God c'est ton rapprochement avec Dieu, will preserve her life, va préserver ta vie, will protect her. va te protéger. There is a curse around in her family Il y a une malédiction autour de ta famille that takes people down. qui ramène les gens au sol, en bas, qui les rabaisse. You hear what I said now? Vous entendez ce que je dis? So that she doesn't start it like good thing for her to enjoy. Afin que tu commences par de te réjouir des bonnes choses. Sickness will come and make Après, her la down. maladie vient te rabaisser. So stay in God. Donc, demeure en Dieu. Find God. Cherche Dieu. I did not say come to Eglise. Je n'ai pas dit que va à l'église. I say find God. Cherche Dieu. So if coming to Eglise, you come with your heart to know God. Donc, si tu viens à l'église et tu viens avec ton cœur de It connaître will Dieu, protect you. ça va te protéger. It will preserve Ça va her te préserver from the curse that is in de the la family. malédiction qui est dans ta famille. But God has shown her favor. Light, I saw light come on Mais her. Dieu t'a donné la faveur. J'ai vu la lumière venir sur toi. It will not be 3 months now. Ce sera pas en toi maintenant. She'll be shining. Tu vas briller. Father, we thank you. Père, je te dis merci. Lord Jesus will bless your name. Père, Seigneur Jésus, nous bénissons ton Help nom. her, Lord. Aide-la, Seigneur. Help her to know you. Aide-la à te connaître. Praise God. Praise the sir, brothers and sisters. Our sister present before us. She's here to give the testimony of the good works of God upon her life. For far back so long that she was jobless, nothing doing better. But later on, recently, let's assume since 3 or 4 days ago, that God has provided a new work or job, something doing better than what she was doing before. Amen. So likewise, for the fact that her salary backwards for all what she was doing for long was not permittable or was tangible, but only from this 3 days ago that God had provided another work for her, that her salary was increased more than as doubled what they have been paying her before. So she's here to give thanks to God Almighty, who does it, make it possible. In Jesus' name. In the name of Jesus. Au nom de Jésus, Receive God's blessings on you. reçois la bénédiction Receive de God's Dieu. favor. Reçois la faveur Receive your de Dieu. lifting. Reçois ton Receive your élévation. Reçois ton Receive your élévation. Reçois ton In the élévation. name of Au Jesus. nom de Jésus. Amen. Child of God, do not forget to share testimony with us Enfant de Dieu, n'oublie pas de partager ton témoignage avec nous. and share the prayer with others. Partage aussi la prière avec les autres. Stay in the blessings of God till I see you tomorrow morning. Reste dans les bénédictions de Dieu jusqu'à ce que je te revoie demain matin. We worship you, Jesus.